JACCPA asong pen pherangke amei kepha. Batlok Teron arong along rong isi arat thurpak pen tovar kacheselam. Karbi Lo Charli Asong pen Satgaon ahithi along anti drugs awareness campaign asai kedeng. Aphrangsi kadokave kachinghon KAT News kelang arat don aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Pini anerlo porphai 12 apor ASDC asahem along JCCPA pen birta amei phasi Karbi Anglong adui ahoi alam ke aputhak prapjin pen nangchingvai piserak nangji lapen MoS 2021 aningkan kachetok along kechokche adim pakeng serak nangji pu pinpur alo along jongdunsi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma arideng lo kepajirdun aputhak pherangke amei kepha along than pachini. Pherangke amei kepha along JCCPA convener Khorsing Teron, Chandrakanta Terang, Robindro Rongpi, KSA Vice President Maniram Teron atum pen kapachini ateng ke, kedamtang Aru niphai 4 arni Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pen Karbi Anglong District alongri arlo Diphu rongsopi along kevang ahut JCCPA asong pen Assam Chief Minister aphan pinpur alo pajirdunlo. Labangso pinpur alo along kejongdun lake adui ahoi along prapjin pen thirthipji aphan chingvai serak nangji. 2021 aningkan MoS kachetok along kechokche kedo-an langsi pachok nangji. Kedo-an ahamphang asong, social organization, officer atum aphan hangsi chingvai rapli nangji. Lapen give and take policy heihui alam pinpur alo kapajirdam along jongdunlo pusi pherangke amei kepha along pen pachini. Pherangke amei kepha ahut kapachini alamthe arju-ik tha. Apor nangpilo lapen laso ateng si nelitum chetong. Lapen haladak nelitum jasemet pet ke Chief Minister pen chetongji alam eno ma ke nelitum ta Assam arlo si do. Assam arlo si do pulote nelitum alam sitame, Chief Minister aphan chethan ko anlo break aphan kachethan kechokche lo. Lasi ladak ke jasemet so memorandum along abangke nelitum ke border alam, sonni alam, border lapen ke son abangke, MoS 2021 along haladak ajak nelitum aphan kaheno ta clause do, halaso clause aputhak si chingki nang pu alam si. Lasi hala dak sitame nelitum chingkidunlo, Chief Minister aphan sita pulo, CM angno masi pulo, lasi, Karbi Anglong stakeholders do-an aphan, political party, non-political party, student, socio-cultural organization atum aphan an sitame, hang nangji, hang ra chingki nangji. Ta halabangso Chief Minister kopi koson alam mane, labangke alangli pulo, ne ke, labangke chingki apor ke, council along chingkipo ta ne council, chingki apor. Lasonsi alam. Lasi Chief Minister angno masi, ilitum a-CM aphan pulo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM, non, mat dak kedo-an political party, socio-cultural organization, student organization, youth organization do-an aphan hang nang, lapen halabangso hangsi, laso aputhak la border alam aputhak sitame, chingki nangpo lapen hala MoS aputhak tame chingki nangpo laso. Laso aputhak lo pen sitame am elo sitame dak along along hithi idun pen tanglo kadokave an sitame laso kesung nang kedam cheleng laso kesung dolo. Di pen ke, jasemet Assam government lapen Meghalaya government along isi understanding dolo. Laso understanding abangke labangke, jasemet abangke puta cheleng nangne, puta cheleng nangne, chebong nangne, cheleng nangne, laso isi ke abangke, kam chunchiti ke abangke labangke, kita abangke, namar atum kita langsung dokok nangji. Itu poin itu, ilitum lapu abang Assam, Karbi Anglong arat atum abangke kroilo. Seta hapu pen abangke laso abangke mupu sitame, Assam government pen sitame, than ta bide, ta bide. Kadokave alam aphan pensi nelitum JCCPA ahin pen kedamtang Chief Minister kelang. Nelitum ahin pen isi memorandum si kemeji, si kemeji. Assam, athe Assam government, arideng si non, ani tame law and order tame Assam state arideng si do. ৰাজ্য চৰকাৰৰ লগতে law and order যিটো ক্ষমতা এতিয়ালৈকে অসম চৰকাৰৰ লগত আছে। আৰু সীমামূৰীয়া যি সমস্যা, যিটো বৰ্ডাৰ যিটো ইছ্যু, বৰ্ডাৰ যিটো ডিপাৰ্টমেণ্ট, যিটো যিটো ভাগ আছে, সেই ভাগ অসম চৰকাৰৰ লগত আছে। গতিকে ইতিমধ্যে এতিয়া আমাৰ তৰফৰ পৰা বা ৰাইজ তৰফৰ পৰা এতিয়ালৈকে অসহায় হিচাপে হৈছে, যিহেতু যি ধৰণে এইটো ইনিচিয়েটিভ ল'ব লাগিছিল অসম চৰকাৰৰ পৰা, সেইটো লোৱা হোৱা নাই। গতিকে যোৱা 4 তাৰিখে, 4 এপ্ৰিল তাৰিখে, মে' তাৰিখে ইয়াত ৰাজহংসত মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত CM of Assam, অসমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী যেতিয়া তাৰালাংচত আহিছিলে, আমি এপইণ্টমেণ্ট বিচাৰিছিলোঁ আৰু সেইমতে এপইণ্টমেণ্ট আমাক দিয়া হৈছে আৰু সেইমতে আমি মেমৰেণ্ডাম আমি তেখেতক অৰ্পণ কৰিছোঁ, মেমৰেণ্ডাম দিছোঁ। মেমৰেণ্ডাম দিয়াৰ পিছত মেমৰেণ্ডাম চকু দি চাই ফুৰিলে আৰু তেখেতে এইটোৱে কৈছে যে আপোনালোকে যদি কথা পাতিবলৈ নিদিয়ে, যদি কমিটি যিটো পীযুষ হাজৰিকাৰ দ্বাৰা গঠিত যে বাউণ্ডেৰীৰ যিটো কমিটি যে পৰ্যালোচনা কৰিব, এইটো যদি আপোনালোকে কৈছে যে উইথড্ৰ কৰিব লাগে, আমিতো কৈছোঁ উইথড্ৰ কৰিব লাগে। যদি উইথড্ৰ যদি কৰিব লাগে, তেতিয়াহ'লে কথা পাতিব নোৱাৰিব গভৰ্ণমেণ্টৰ লগত। কি আপোনালোকে কথা পাতিব নিবিচাৰে নেকি? তেওঁলোকে আমাক কুৱেশ্যন কৰিছে। আমি গছৰ এপাতো আমি দিব নোৱাৰোঁ, কেনেকৈ আমি কথা পাতিম? Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency keparlo Batlok Teron arong along rong isi arat thurpak pen tovar kacheselam abirta nangle. Karbi Anglong District lapen West Karbi Anglong District alongri arlo along ta Bharatiya Janata Party atum nangcharilo pu pen Karbi Anglong ta chingthurdun olo pusi Karbi Anglong a BJP asong atum kachipu. Tangte BJP sorkar nangcharilo pu pen non an rongso rongbot arlo along anta kachingthur avarmon ledam loma. Ahok rongsopi arlo kachingthur asai klem aret le kachingthurlo lapu kali. Rongso rongbot arlo anta kachingthur amo ledam lote ansi kachingthur puji. Rongso rongbot arlo along kenangsot nei lake kejun alang, kedam kevang atovar, se kachelang ahem, kecharli ahem lapen me rihing heihui akenangsot binong. Bonta pini arni anta Batlok Teron arong arat aphan sorkar pen kemesen kacheleng atovar kaselam pipedet ajok kedamtang Aru niphai 7 arni rong isi arat thurpak pen tovar cheselam pon. Development keklem asorkar atum haladak arong arat atum aphan kapanungkuk ajok laso atovar kacheleng aphan akesung lapen keso ke-un-e ahut keso kelang ahem along an se kachelang damji aphan kachepon aphan anta laso atovar pen ajok penang akesung chetong nanglo pusi rong arat atum ningri rinti. Rong isi arat mani pini kachetong. Rong isi arat lo. Rong isi arat lo, gari ve an-edet titi. Lasi. Varla lote, lasi arlong chuthok lo. Rong gari pavang iphan ta, ningkan vang chupatu. Kan siteni phut phut arlong chuthok titi vang an-e. Lasi arlong chuthok thupek. Kedamtang ningkan pho angbong rong arat atum aphan mesen atovar nangpacheleng longledetlo. Seta non kikhibom MAC Avijit Kro pen nelitum Batlok arong along kacheleng atovar mesen nangkaselam piji aphansi Batlok arong arat atum pen choningri. Choro-ilo, nangtum nangkahumri atum pen. Nelitum kachiningri alamthe lapulo. Athema nelitum ahavar longle ali sami arleng pikla. Mate tovar ta bihek la. Lasi non Chinthong local MAC jala Avijit Kro alangliphan sami chiningrilo, laso ali nangpathe pichet asonte mate meterling an bake nangvarpi asonte. Athema nelitum ajo analo si laso tovar nalo dak kungri pi up tu ja. Kene Ruimung an ke chelengsi. Anke laso tovar lo mati, lasi bihek lang, lasi nangpathe pichet asonte pusi la non kasalai bom sorkar atum aphan sami chiningri dun-iklo. Kungripi pen laso dak 1 kilometer dei. La non bortoman ke laso dak abang ke non ke 4 kilometer. Lasonsi do nelitum arong an. Lasonsi pu he bang pu he. Lasi nelitum aphan laso black topping le tong-e pu sami. Ini meterling an bake nangrap pen along long ali nangpathe pichet chet asonte pusi nelitum chiningri dun-iklo. Tangte nanglitum lake so ke-un-e ahut laso dak kosonsi nanglitum kachepon pon? Nelitum ke kangdoi sa pon nangkokpo ke. Hospital ke dak lo ma avedet lo ke mati dei. Nelitum hospital kedo ke Boithangso la-an penang lo, lasi nelitum ke jada an sa pon nangkokpo. Kevene kangdoi kangdai pen abahar pen sitame nelitum ke ponponlo lasi. Lasi non sitame la Karbi Anglong kachari bom Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, kadokave dak Chinthong local MAC lapen president, kadokave aphan si choningrilo, laso atovar black topping kali pu sitame meteling an bake nangrap asonte pusi nelitum ahin pen choningridunlo. Narong. Nangli men asor lo, neli men ke Omphu Tissopi pu, Parlok Teron arong asor iklo. Mat la nelitum kedam kevang kesung ongse ningkanvang ta la rong isi pen he chingvaipo anke ta tovar chobonaipo anke la barikha sek seta helat pe-oi pe-ai. Nelitum arong pen gari kachongkai pu ta ha ningkan chunenglo. Chuneng ta no chu achiklo, pani si kedamtang achiklo he. Lata nelitum arong si gari kachongkoilo, nelitum arong agari ta garilo. Lasi kasiksak ongsi neliphan mata delivery akeso pen nang abahar pon abang lo. Lasi non ke siksak ong pu ma labang aphrang ke job card ali lo. Lasi non chobonaidun bomlo. Lasi arleng athe atum non MDC sir alam, Abhijit Kro aphan ta choningridun bomlo he. Ta bang ta ketong hekthe lone, pi lone chinidetlo he. Lasi non aphrang ke nanglang ponte pu ajatlo jo. Non aphrang la asapso bang lapu pakan le nangbonai pin-e seta pine chip haihui le nangthokpi pe-oi pe-ai ta barikha sek bang helat meji pu ajatlo. Dolong abang nangpiklo, dolong abang ke, dolong abang nelitum osomar joklo. Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council along MAC kilik kapedo ahut, lakha 25 Nilip MAC constituency pen kethurdun Pobitro Rongpi aphan Mai Timung arong along vote kerekpi amei kapado ahut Pobitro Rongpi aphan puthot ador keso avote pi pen pahailote kachingthur amo do-an ta nangpipo pusi Assam Legislative Assembly Deputy Speaker MLA Doctor Numal Momin pen Koilamati Inglong ahavar along kedo arat atum aphan lamchak pitekanglo. Bonta kilik haidet aphi haladak arong arat atum aphan MAC Pobitro Rongpi lapen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker MLA Doctor Numal Momin atum kechak tekang alamchak pini arni anta papleng pipedet. Pobitro Rongpi aphan puthot vote pira pahaivek noi. Jongsi haidet lote Inglong kedo arat atum akesung pen nangpajokdunvekpo. Nanglitum kacheleng atovar Jilangso pen Phangcherok lapen number alangroi along RCC adolong kimi nangkimpipo. Mobile network nangpiponpo pusi rat atum aphan lamchak pitekang. Bonta pini arni anta haladak arat atum aphan thang akerap kipi asimsap kavedet ajok rong arat atum pen kilik pahaidet aphi ta kerap kelongji aphan choningri thu nangkok. Lasi laso lamchak ateng pen nangpapleng pivekpo pusi Inglong kedo Kadomari, Mai Arong, Oklangchar, Langprothom, Upper Deigrum, Phangcherop, Khanari, Rengma arong pen chenglok kadokave rong 28 sosi atum ning theklong pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Nilip MAC Pobitro Rongpi, Assam Legislative Assembly Deputy Speaker MLA Doctor Numal Momin atum aphan kachoningri patupo. Keduk kesung alam henlo. Nelitum kedamtang ningkan pharo sose Mai Arong abangke chokim choranglo, nelitum rong isivet pu kalidetlo, lapu nathu Khanari, Khwani, Karengga, Chosen Tongri, Sahesori, lapen apar tame Upper Deigrum, Mai Arong, Oklangchar, Lokhiram, lapusonsi nelitum rong 29 hadak rong arat atum do. Labangso arong arat atum abangke pini arni anta Karbi Anglong a CEM Doctor Sir Tuliram Ronghang lapen ke pini itum local MAC ning kachethenei Sir Pobitro Rongpi lapen local MLA Sir Doctor Numal Momin aphan itum ning chethepik pensi kedo. Laso ning chethepik pen ajoksi pini arni abangke lam keme nangtum aphan nangklanglo. Atheke labangso non, labangso alangroi abangke RCC dolong nelitum aphrang arni pen ta hangbomlo, hangbomlo. Non abangke labangso RCC dolong abangke longpo pu nelitum aning kethe pen ajoksi pining aningkan angbong labangso RCC dolong abangke nangkipivekji aphan nelitum choningri parpiklo, council keja atum aphan, Team Karbi Anglong pen chenglok, ning kachethenei Sir Tuliram Ronghang pen chenglok, local MAC pen chenglok, Doctor Momin pen chenglok, kadokave aphan itum labangso arong rap thangke nelitum choningri parpiklo. Atheke nelitum akeduk kesung lason henlo. Penang atum non barla apor pini ke April achiklo akejut alom nangletanglo. Si non ke May achiklo pulotangte kedamtang Koilamati Langso arve kejang sa herai keklo. Laso ta penang an labangso number tame Lang nangthelo, labangso lang kethe apor ahut ke keso la nelitum chevanbom la do, ta nelitum labangke media hangdetsi. Pini non apor ahut abangke media atum aphan kehang inangkok abangke lang kethe apor nangletanglo. Chuning kedamtang tame labangso lang kethe kephan pen ajok lo kecharli atum aphan anta akesung do lapen apar tame monit atum ke kachinghon nei ke ili methang asomar monit akhei henlo, labangso monit atum ke apran kedam atum ta penang dotanglo. Atheke nelitum along lapuson tovar kemesen kavedet pen ajok. Lasi choningri parpiklo akehai sar atum aphan, nanglitum aphan nelitum suri suri kachoningri along nelitum aphan nangdengtha lapen nangjinsotha. Pining labangso aningkan angbong labangso RCC dolong kelongvekji aphan ning kethe pen ajoksi nanglitum labangso alam chatai along an nangvanpilo. Rong kechokim cheng pulo putangte neli la-an kecheng pen alam abangke neli chinidun pame, ani kali neli tame mahang thekthelang, neli mahang thekthelang ako pensi neli phusar phisar atum pensi labangso rong chokim choranglo. 1930 matangte 1920 labangso along alam pensi rong chokim tahai labangso arong abangke. Lapen ke labangso arong abangke kachinine avelo, ladak Kadomari Mai arong pu abangke kachinine atum avelo. Atheke ladak Jilangso pen Silonijan pen kevang lapen Chokihola pen kevang ladak Jilangso, ladak pa tar pangthek ta do, ladak Jilangso pu adim along ladaksi ali krong thom kachekok dolo, ladak pensi nangsuipo, ladak la Mojodar Mojasing Ronghang, la Mojodar arong dongpon put pen laso tovar si kevanglo, labangke, laso tovar labangke PWD si keparlo, labangso tovar ningkan 50 sose damtanglo labangso tovar abangke. La PWD atovar binonglo. Puvoiphit setame PWD atum tame maintenance ave labangso atovar. Ningkan isi pen batai isi kepanpruji aphan anta nelitum rat thurpak pen chesong tik. Lapu-ansi la nangpanji, non ta nangpanpelang. Non rat atum keduk kesung. La lang tangte kadokave atum vang tangte nangtum atovar ke nelitum dam ingtungte pusi kepulo. Lapusi nelitum ke therak thuduk anpinlo labangso atovar kechedamji aphan ta. Atheke thang nelitum aphan kerap ave. Lapusi non ke labangso sorkar labangke parivartan sorkar. Lapusi nelitum ning chethepik. Atheke Doctor la Nirmal Momin nelitum asar setame alangli pulo, nelitum arong vanglo, alangli kevang pen nelitum aphan chechak pamelo labangso atovar nelitum neli nangpivekji, lapen ke dolong neli nang RCC a-bridge mane nangpivekji pusi nangchechaklo. Lapen ke nelitum ahem kahumri dam ahut tame alangli nangchechak pon pamelo. Lapusi non apor abangke nelitum longvek pu pusi nelitum chethelo atheke labangso dolong abangke sanction tanglo pu anta nelitum arjulong tanglo. Lasi labangso dolong ke sanction tang abangke non immediately non pining kan angbong ma labangso dolong abangke nangkimvek nangji athe abangke la rong aso atum lo kecharli pen chenglok keso kun-e kechepon labangso adolong kave pen lapusi nelitum dukpik hangyanglo. Lapusi non media athengno labangso alam abangke pini nangtum nangjai pamelo labangso alam abangke, labangso alam pen apot ardi nangpivek nangpo non abangke pusi nelitum ning chethelo. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. Nanglitum han an kachetong chedangji aphan theng lapen tangka kaduri lapuson do-ik ma? Jongsi do pulo tangte non pen ke matha chepasung-ik nangnelo. Surya Sigdi Company pen kasonsepon Surya Wood Stove pu alongthu, jongsi nanglitum ninghang pulote ilitum Karbi Anglong along Diphu rongsopi, Kareng Bus Stand, Bey Computer opposite of IS Office, Lumding Road, Engjai Hotel along joike pen long-ikji. Aphrang ne la MDA ko abangke arnisi 200 atheng, 200 puta Diphu along ke 100 pen thekthek pik si ho, non non pen la sek si hini kethom nangkok. Sitame non ne la use lo pen ke 100 rupees atheng ta 2-3 days nang le. Lasi kadokave akorte ingjir atum sitame la theklong pen lapen nangtum ninghang pulo tangte la mesen chinilo pulo tangte nanghumri sitame. Labangso alongthu lake theng hongni hongthom vet penta han an chotun chodang iyun. Lasi prapjin pen humri dam-iknon Engjai Hotel along. Ansose kachini thule thotji aphan 6000710866 a-number along humri-iknon. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Kedamtang Aru niphai 2 pen niphai 6 arni an Thong Nokbe College ingdeng 39 Annual College Week mesen pen kapachunpon abirta nangpale. Thong Nokbe College Annual College Week kapajut arni College Week kapedo esek kapathu ason do-an along kehaidun ariso ejang atum aphan nong-e pipajirpon. Lasonsi Mister Thong Nokbe lapen Miss Thong Nokbe mate raje keme kachepate along kehaidun atum aphan tame nong-e pi pajirlo. Mister Thong Nokbe along Angthe Kro lapen Miss Thong Nokbe along Jasmine Tokbipi atumsi 39 Annual College Week Mister Thong Nokbe lapen Miss Thong Nokbe apharman chepahai ponlo. Bangso College Week kepaman pon along alohi aman pen Howraghat Constituency MLA Dorsing Ronghang chetongdunsi college charlibom ariso ejang atum aphan mesen mesen alamthe than pachini tekang. College along kechun chelang asai do-an ta pachun pon lapji aphan Howraghat Constituency MLA Dorsing Ronghang pen lamchak pitekanglo. Laso College Week kapaman ahut Boro Department atum pensi best team anong-e chepalongdunlo. Thong Nokbe College Principal Doctor Dhananjay Narjari pen College Week kapado isek department tin HOD thanbang do-an lapen charli ariso ejang atum kachirap kachetudun thek apot kachoro pajirsi bangso College Week kapaman mesen pen chun pamelo pusi pachini. আমাৰ 39 থং নকবে কলেজৰ 39 annual college week আছিলে। আজি আমাৰ শেষ চেৰিমনি বা prize distribution ceremony অলপ আগত আমাৰ হৈ গ'ল। আমাৰ আজি মেইন মুখ্য অতিথি আছিলে আমাৰ হাওৰাঘাট সমষ্টিৰ MLA Dorsing ৰংহাং। আমাৰ এই গোটেই কলেজ উইকত আমাৰ যিটো এনালাইচিছ আমি কৰিলোঁ, আমাৰ যিটো পাৰফৰ্মেঞ্চ যিটো চাই পেলাই আমি যিটো ৰিজাল্ট বা ফাইণ্ডিংছ যিটো আমি পালোঁ, এই হ'ল বড়ো department best contributor বা বেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট হিচাপত চিলেকশ্যন হ'ল। আজি আমি নতুনকৈ সেইটো হাইডিং কৰি ৰাখিছিলোঁ ৰিজাল্ট এটা, সেই মানে ৱাৰ্ল্ড মেগাজিন আমাৰ আছামিজ ডিপাৰ্টমেণ্টে মানে বেষ্ট, আমি আজি ডিক্লেয়াৰ কৰিলোঁ, ধুনীয়া হৈছে। তো মোটাম থং নকবে কলেজৰ প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে বহুত ডাঙৰকৈ এইবাৰ কলেজ উইক পতা হৈছে আৰু যিমানখিনি কলেজৰ টিচাৰ আছে চবে 100% কোঅপাৰেশ্যন কৰিছে, ছাপৰ্ট কৰিছে। কলেজত 90% ষ্টুডেণ্টে পাৰ্টিচিপেট কৰিছে। মুঠতে as a principal মই এইটো গ্ৰাণ্ড ছাকচেছ বুলি মই ভাবোঁ। তো হয়তো কণ্টিনিউ যদি আমি কৰি থাকোঁ, সেই প্ৰগ্ৰামৰ থ্ৰুৱেদি আমি আমাৰ থং নকবে কলেজৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ ওপৰত আমি বহুত টেলেণ্টেড বা ভাল ভাল প্লেয়াৰ, কো-কাৰিকুলাৰ এক্টিভিটিছত যিবিলাক এক্সপাৰ্ট আমাৰ মানে লুকাই আছিলে, হিডেন হৈ আছিলে, সেইবিলাক আমি হয়তো ওলাই আনিব পাৰিম। আৰু সেই প্ৰচেছটো আমি সদায় কণ্টিনিউ ৰাখিম। যেতিয়ালৈকে মই থাকিম, তেতিয়ালৈকে মই সেইটো কণ্টিনিউ কৰি থাকিম। Thank you. Sir, নহয়। কলেজত 2018 নেকি? 2018তে science stream approve হৈ আছিলে। আৰু সেই এপ্ৰুভ যিটো হৈ আছিলে, সেই এপ্ৰুভৰ বাকী কামবিলাক সি চেষ্টা কৰিম বুলি কৈছে। যেনে পষ্ট ক্ৰিয়েশ্যন হোৱা নাই, পষ্ট ক্ৰিয়েশ্যনৰ কাম সি অকণমান মানে যোগাযোগ কৰি আগবঢ়াবৰ কাৰণে সি চেষ্টা কৰিম বুলি আমাৰ আগত কথা দিছে। সেইখিনি আমাক মানে আজি কথা দিছে। এই 2024 জানুৱাৰী লাষ্ট আৰু ফেব্ৰুৱাৰী ফাৰ্ষ্ট উইকৰ ভিতৰত আমি মানে আকৌ পাতিম বুলি মই চিন্তাধাৰা কৰিছোঁ। যদি সময় চিটুৱেশ্যনে যদি মিলে, তেতিয়া আমি জানুৱাৰী শেষত নাইবা ফেব্ৰুৱাৰী ফাৰ্ষ্ট প্ৰথম সপ্তাহত আমাৰ higher secondary second year পৰীক্ষাৰ আগে আগে সেই আমি কৰিম বুলি চিন্তাধাৰা কৰিছোঁ। Nijang Karbi Anglong District Satgaon ahithi along Karbi Lo Charli Asong mate thihek pen KSA Satgaon Head Branch Committee pen Anti Drugs Awareness Campaign asai kedeng abirta nangle. Pini Aru niphai nerkep arni adap porphai kep ra achitim apor malom pen Satgaon ahithi along Karbi Lo Charli Asong mate thihek pen KSA Satgaon Head Branch Committee ameiphu Longbe Enghi lapen kongchunbang Baburam Ingti atum pen paterpi ponsi Nitur Bhelapara pen Satgaon English High School atovarpi an bang 300 sose amuluk atum Anti Drugs Awareness Campaign aphuthak armu cheche. Non ove kimi atum lapen lo kecharlibom osomar atum Rakhi ahormu kecho mate kerim aphai nangbakbomtang. Rakhi ahormu kerim pen ajok hembang isi aphan lapen Karbi ahamphang along thedung akanahok. Lasi api apo atum ta cherok tok pen Rakhi ahormu kaparim longledetji aphan kelang charidun akenangsot. Bangso aphuthak KSA Samson Teron aro atum pen Rakhi ahormu kaparim longledetji aphan anti drugs awareness campaign armu kachejeng padopon. Laso kapado ahut rat aphan kapachini ateng ke pharmacy along jongsi kahingno arakhi ahormu kejor pu arjulong lok lapen rakhi ahormu kejor longlok le pute Karbi Lo Charli Asong pen sodak pen ingsai ponji pusi pherangke athengno lamthe jaipo. Ti akemang masi labangso sai kedeng labangso aphuthak. O pini nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen ladak Satgaon Branch Committee atum pen patu chibonsi pidang Satgaon ahithi along itum labangso anti drugs awareness labangso program dengponlo. Athema kopi pusi itum kedengpon nangkoklo pu abangke lake non alom je ilitum dak itum a-society along je kaheno ason angthek theklongsi nelitum lahai anti drugs ahormu kecho pen lapuson kaheno pu chinisi nelitum labangke rat aphan kethan je lahai ahormu ke kaheno, je lahai ahormu rimredet nangji pusi pini jasemet pen nelitum labangso amei abangke dengponlo. Lapen pini labangso along pen nelitum pachini kangtung je Karbi Anglong arat do-an aphan je pini arni abangke ilitum akheno ahormu je itum Karbi Anglong along tame lason nangdopiklo. Lason nangdopik ajok itum Karbi ariso ejang atum tame penang an akheno ahormu lapuson drugs pen chenglo, ganja pen chenglo, kaprek hor sor kejun, biri kemong pahai pen chenglo, lapusonsi kachung munak son ong munaklo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kipuji pu abangke je lahai akeheno ahin kecho ba drugs kecho ahin jongsi keme-olo pulo tangte lake madu ta lasonsi chepate rongpo, chingbai rongpo lake. Itum monit ke pilo lo si charliledetpo lake. Drugs kechosi chihung rongpo. Lasi laso apot abangke heno pusi pini arni nelitum labangso program abangke deng nangkoklo. Lapen nelitum arjulong je Satgaon along sitame inut banghini ariso ejang atum abangke lahai ahormu kecho kerim do pusi arjulong. Lasi pini nelitum labangso amida pen, labangso ahongjai pen pachinilo je nanglitum pini pen bang chere noi. Je dak Satgaon chot kali, konama Karbi Anglong atok ano kedo-an atum sitame je nanglitum jongsi kecho dokok pini pen jongsi nangtum tontelang pulo tangte pini labangso ahongjai pen nangtum aphan nangchinilo, jongsi nangtum aphan nangneplong chok, nangneplong chek pen pulo tangte nelitum nangtum aphan sodak pen kangsai nangdengji. Aphrangsi, neli dak KSA Satgaon Branch Committee pen nanglitum aphan choro parpiklo, nanglitum aphan nangchopha ateng pen nangtum dak nangchetongpo. Neli KSA Satgaon Branch Committee amei pu pen pini ladak kopi pusi nelitum labangso program deng ma le nelitum pachini ponpo lake nelitum kapadopon nangkok athe ke lalo. Pini itum kapadopon ke lake anti drugs campaign rally pulo, labangso asai pensi nelitum pini dengponlo lapen labangso asai along pini nelitum ning arongpiklo, athe ke dak Satgaon along penang an high school lapen school along sitame itum dam pen teacher atum sitame amena a-responsibility lo pu kachematha pen nelitum labangso asai angdeng along alanglitum amethang student atum aphanta nangchetongdunpon nelitum ahin pen KSA ahin pen kacho payo lapen nelitum pini ladak kedengpon nangkok athe ke lahelo, mane ilitum a-society along non langdamlo pulo tangte drugs kecho mate araki kecho atum mane aphai nangbat pitanglo, laso kethek damlong ajok nelitum KSA Satgaon Branch Committee pen mathaponsi nelitum pini labangso asai dengponlo lapen nelitum laso ba asai ke kedengpon ke pini dak labangso asai dengponlo pen ingtonkok lapu kali. Nelitum pini ke labangso adim nelitum labangso asai kedengpon pen penap penapdik pen ke komat ma labangso araki kecho mate drugs kecho atum si ingtontelang, chobomlang pulote nelitum Karbi Lo Charli Asong pen alangtum aphan ri tarlipsi nep pen kangsai aphan pen nelitum chesikponlo, lapen nelitum isi abang ke lalo, school along nelitum dam pen hadak a-teacher atum nelitum aphan isi information nangpilo je labangso AI school along penang ana atum mane aning asam apor lason apor dak hor abong sisa pen kecho. Kopine ne ahormu sitame ladak theklong long sitame itum aphan teacher atum ahin pen isi information nangpilo. Lasi la halabangso information nangpi pen itum pini abangke alanglitum aphan komat ma amonit si ladak lapuson asai nangno keklem ma. Nelitum alangtum aphan pabjin nangji tali bi aphan ta kachisi pon dolo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton-iklo, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.